Delegasaun Governu Nova Zelándia hasoru malu ho Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, hodi ko'alia asuntu kona-ba mobilidade laborál. Sorumutu ne'e realiza iha salaun VIP Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Caicoli, Dili, tersa-feira loron 18 fulan Fevereiru tinan 2025. Sekretáriu Estadu, Rogerio Araújo Mendonça hatete, ne'e hanesan sorumutu kontinuasaun no sorumutu ohin loron ne'e importante tebes, liga ho atu haruka timoroan ba servisu iha Nova Zelándia, oinsá mak bele asina MoU ida entre nasaun rua ne'e. Iha tinan 2024, parte Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu sorumutu ho Embaixada Señora Identa, ne'ebé maka mezmu tempu, ho mós Embaixadora Señora ne'ebé maka husi Nova Zelándia, ne'ebé maka ohin mai hamutuk iha fatin ida-ne'e, Señora Tana. Ida-ne'e atu hatete katak kontinuasaun husi ida-ne'e maka ohin hala'o mós sorumutu ba iha loron ohin. Sorumutu ida ba loron ohin ne'e importante tebetebes, liuliu ita atu tama ona ba iha faze ne'ebé maka bele parte governu bele kontinua asina MoU ou lae, ne'e faze ida ohin ne'ebé maka orsida sei halo diskute iha durante loron tomak, ida-ne'e maka sei bele fó rezultadu, ha'u hanoin iha sesta antes ke ekipa delegasaun sira fila husi Timor atu ba iha Nova Zelándia, ha'u hanoin ita-boot sira bele hatene katak prosesu ne'e oinsá kontinua ou sei dada tan tempu ba hodi halo diskusaun. Iha akordu. Faze de diskusaun parte governu Nova Zelándia ho embaixadora ne'ebé maka akompaña hela prosesu ida-ne'e, ita sei ko'alia hamutuk, ita sei haree. Parte governu Nova Zelándia mós sei haree fila fali MoU ne'ebé maka parte governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál hala'o ona ho Austrália, hala'o ona ho Koreia do Sul, hala'o ona ho Japaun, ida-ne'e sira sei haree fila fali. Entaun sira mós sei hatama fila fali programa sira ne'ebé maka sira nasaun iha. Ha'u hanoin ida-ne'e mós ita sei hamosu hela ita-nia diskusaun hodi prepara ba MoU ne'ebé maka ohin ita-boot sira sei. Enkuantu Embaixadora Nova Zelándia Timor-Leste, Helen Tunnah, kontente tebes ho programa mobilidade laborál iha Timor-Leste, no iha semana nia laran, sei hahú halo diskusaun inísiu ho SEFOPE kona-ba sistema mobilidade laborál. Portantu, eskema Nova Zelándia aplika ba setór rua, no iha diskusaun ne'e sei haree liu ba sistema sira iha nasaun ida-idak nian. Nia ofisiál sira iha Timor-Leste, Señór Matthew Gibbs, ho Señór Nick Wechler. Ami kontente tebes atu aumenta programa mobilidade laborál iha Timor-Leste. Objetivu husi semana ida-ne'e mak atu hahú diskusaun inísiu ho SEFOPE kona-ba sistema mobilidade laborál. No mós iha akordu formál ida. Eskema Nova Zelándia aplika ba setór rua, hortikultura no vitikultura, rua uvas. Diskursu semana ida-ne'e sei haree liu sistema sira iha nasaun ida-idak nian. No informasaun ne'ebé ami fahe sei ajuda Timor-Leste atu tama iha eskema Nova Zelándia nian. Ha'u hatene katak imi sei husu perguntas, kona-ba ha'u bele dehan ami la iha oráriu fiksu ba programa ne'e atu hahú bainhira. No la iha númeru traballadór fiksu ne'ebé atu halo viajen ba servisu. Maibé ami espera katak ami sei halo progresu di'ak iha ami-nia diskursu. Nune'e ami bele atualiza informasaun ba ema hotu-hotu. Ita hotu hakarak haree planu eskema ida-ne'e atu halo ou lalais. Maibé importante mós atu uza tempu atu asegura katak ita dezeña planu ida ne'ebé di'ak no sei hetan susesu. Bainhira prontu ona programa ne'e sei ajuda tebes dezenvolve Timor-Leste. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.